hay ino koa zavasava telefôny ty tady problème mihitsy miala rehefa tsy mahazaka fa tsy sitrapona nignenagna ni no yeah. Antegna anao nafoakanao ievitry anao io farôly nefa anao io tsisy apoaka tomagny anao zony ialany taloha tamy plasy anao fa tsy nahay nipetraka fa mizy anao vorongana voatipaka sady voataka nitiaviny anao fa nataonao tsy hita yeah. Izy tsy mpody aminavo be satria fa nahazo paradisa taminao izy niaritry jaly yeah. Tamina izy toujours falifaly izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao yeah. Ngengeny anao io niseho be mokondo niseho henjagna nevitry fa tsisa solo anao yeah. Mampahery anao feky ny azoko atao raha taminao io navosotronao gezonao io tapaka soto nitiaviny anao fa nataonao tsy hita yeah. Izy tsy mpody aminavo be satria fa nahazo paradisa taminao izy niaritry jaly yeah. Tamina izy toujours falifaly izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao yeah. Sitrapona nignenagna ni no izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao izy tsy mpody afara anao zao fatara nahazo pilasy tsara izy tsy mpody aminao yeah.